Ũlei yu ũyasya nzĩa yoka ya kwĩnũkya President William Ruto no kwĩsĩla ũnyuvani. Mayenda Kenya kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yĩkwambĩĩa vau mũthenyanĩ wa ũnĩ. Maineenea kaũntĩnĩ ya Kajiado, matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya DCP ũla ĩngĩ waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, nĩwenda amũika kwĩkĩĩthya kana nĩmakũna kura ũnyuvaninĩ wa 2027 kũvĩndũa serikali. Robert Mũtukũ nĩ mũmbany'a na mũandĩki witũ wa maũvoo. Sasa huyu mtu ametuaibisha. Wazungu wanatuuliza, "Hii uongo mlitoa wapi?" Nĩ ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kavindanĩ kala we e mũamba na mũtongoi wa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka katĩ wa ndongoi ingĩ ngalĩkonĩ ya ũlei mavika ũthaithinĩ kanisanĩ wa Jesus Exaltation Bethsaida, kaũntĩ ya Kajiado, na vala makũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ ĩsesonĩ ya kũandĩkĩthya akũni ma kula yĩla yĩkwambĩĩa wa kwambĩlĩlya ũũ matukũ 29, nĩ kana mamatetheesye kũmwĩnũkya President William Ruto nyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. And you cannot be a participant without the tool of change. And the tool of change is the voter's card. So vijana, tunaomba nyinyi tafadhali, nyinyi ndio tegemeo la Kenya. All of us are looking upon you to save our country. As we are there to call out Ruto, to say what is wrong, to guide on what should happen, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Kesho vijana mjitokeze. Mimi ningetaka waonyeshe exactly how they are going to undertake the continuous registration. Atongoi aa meweta kana ĩĩ noyo nzĩa yoka ya kũmwĩnũkya Ruto vala makathĩĩa amũika ma Gen Z, maiweta kana mbikĩĩa vau nĩmekĩte nesa na nĩmo mena ũtonyi wa kũvĩndũa Kenya kĩ-ũtongoi kwĩsĩla kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula. Na tungetaka vijana wakijitokeza kwa wingi wafanye laini kuanzia kesho. Mimi na wenzangu nasema tutaenda na sisi tuwashangilie. Kama kuna wengine hata hakuwa na nauli, problem ya nauli kufika where to register, we want to know because we expect zaidi ya vijana milioni 6 wasajiliwe kama wapiga kura. Our young people, the Gen Z, I want to appeal to you. The time for you to save this country is tomorrow, going forward. The tool of change is the voting card. We want to ask our young people across the country, they have done a wonderful job so far calling Kasongo out, informing the people of Kenya of the ills that bedevil our country. But the real transformation of our country, the exit of Kasongo from State House and the installation of a people's government will be done on the ballot box. Atongoi aa metũla mũtĩ President Ruto maimũweta ta ũneenaa makwĩlĩ kwa kwĩkathĩĩa mũno ũmbanonĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ syonthe, UN, mũsyĩnĩ wa New York, nthĩ ya America, ĩla nĩ ũvathũkanu na ũndũ maũndũ mailye vaa nthĩ ya Kenya na nthĩ ingĩ sya Africa ila ũlikĩtye kyaa. Ameenda anawadanganya, anaambia kule Sudan kuna, tunataka human rights ziheshimike South Sudan. Hatutaki wanawake wasumbuliwe kule. Hatutaki mauaji. Hatutaki mambo ya goonism in Africa, in Sudan, na huku nyumbani. Tunajua kwamba kikundi cha RSF hata huenda, and we are investigating this matter positively, quickly, huenda pengine wao wanapatiwa silaha za watu wa Kenya waende wakapigane nazo Sudan. He is preaching water and drinking wine. Akiwa pale anakashifu mambo yanafanyika Sudan, na yeye ndiye mwenye kupeana bunduki ya kuua wamama na watoto Sudan. Anajifanya ati what is happening is wrong. Anasimama pale kupinga abductions in Haiti when he is a chief abductor in Kenya. Anaweza kusema hataki criminal gangs in Haiti. Criminal gangs, yeye ndiye mwenye kupanga hapa Nairobi wakiwa na governor. Sasa wazungu wamemwangalia, wametoka. Ile watu wamebeba waziri moja ile ya kuuza madawa ya kulevya, anakula njugu karanga akisikiza uongo. Kalonzo easya ũtongoi wa Ruto ti wa kũĩkĩĩka na ene nthĩ nĩmaĩtye mũĩkĩĩo nake, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũtongoi wa DAP-K Eugene Wamalwa. Hatuna ubaya na personally na mtu kama William Ruto. No. Lakini rais anasema piga vijana miguu, risasi mguu, na unaenda UN kuhutubia. Na umesema wewe mwenyewe piga vijana mguu. Ai, ile mental health ya Senator Murang'a is a real issue. Kuna mambo yametendeka tangu achukue nafasi hii. Umwagikaji wa damu, mauaji ya vijana, haswa vijana wetu wa Gen Z. Watu wa Kajiado County, kama kuna county imepoteza watu wengi. Rais Kenyatta ni nini alisema ambayo haijasemwa na Wakenya? Hakuna kitu. So we are saying this government imeshindwa na kazi, kufanya kazi. Na ndio wengi wetu tunasema it is a one term government. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yĩkwatĩw'a kwambĩĩsya ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni ma kula kuma matukũ 29 ma mwei ũũ wa kenda nthĩ ya Kenya yonthe, ateo isionĩ ila ikwĩkwatĩw'a kũtwaĩĩsya ũnyuvani mũnini kwĩ mweinĩ wa 11 mwakanĩ ũũ. Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Robert Mũtukũ.